semuanya, mohon maaf banget aku baru nongol lagi karena minggu-minggu sebelumnya itu aku ya tahu sendiri lah ya, anak kelas 12 itu kayak gimana, les, sekolah, ngerjain tugas. Ini juga mataku rada sayu karena gak pakai kacamata, aku juga gak pakai soft lens, jadinya ketergantungan kacamata sekarang. Oke, langsung aja, sesuai judul aku mau review Marina Collagen Asta yang baru. Warnanya ungu, lucu banget. Ini warna kesukaan aku, warna ungu. Nah, ini jadi body care rutin aku setiap malam. Waktu itu aku beli di London, promo 9.000-an. Ini isinya 185 ml. Oke, dengan harga 9.000 itu wow, murah sekali karena aku udah ngerasain efeknya. Jujur aku suka sama yang Collagen Asta ini. Aku pecinta Marina karena kulit aku ini gak pernah neko-neko, jadi dipakein yang murah-murah, dipakein yang produk lokal itu dia terima-terima saja dan efek-efek aja di kulit aku. Ditambah dia ini wanginya menurut aku sih paling enak ya, paling segar. Terus ini ada vitamin E bits ya, kayak yang di Natur E. Aku selalu cinta pakai produk Marina. Aku juga pakai yang SPF 30-nya. Berikutnya lah ya aku review supaya ini gak kepanjangan videonya, gak bikin kalian bosan juga. Oke, langsung aja kita aplikasiin ke tangan. Untuk teksturnya dia paling beda banget dari antara seri lainnya karena dia gampang banget di bawahnya. Dia lebih watery dibandingkan yang Healthy and Glow dan lain-lainnya. Dia juga cuma butuh sedikit aja, udah bisa dipakai untuk keseluruhan. Pengen nyoba si Marina ini, gak usah ragu lagi, langsung aja dibeli ya, bukannya promosi. Kalian pasti bakal ngerasain efektifnya dia. Terus dia lebih banyak vitaminnya, lebih banyak komposisi baiknya. Ini sangat aku rekomendasikan banget buat teman-teman yang mau mencerahkan kulit dalam beberapa minggu. Dengan modal yang murah, 9.000, 10.000, cocok banget dijadiin body care rutin kalian setiap malam. Sampai di sini dulu videonya. Kalau yang gak suka jangan di like, kalau yang suka boleh kasih jempolnya 4 dan jangan lupa di subscribe. Kalau ada yang mau dikomentarin silahkan di komen aja di bawah. Dadah, terima kasih.